Wel, fi ma heddiw, mwyn neud rhyw photoshoot yn rhywbeth, so byth di neud photoshoot fel un o blaen, wel dwi'n gwybod beth ni'n actually neud fan hyn, so fi'n gallu chucko rhyw shapes yn y dance floor, so you know, gallu trio cyfieithu hon nawr mewn i'r gwaith photoshoot. Oh man, look at that, these are lush. Glitter, ma'n lush. Wel, mae gen i syniad bod fi'n mynd i gwisgo rei. Mae, you know, decent shapes fan hyn, t'mon? Pro. Mae'n better. It's alright? Ynddi, diolch, Helen, dwi by the way. Oh, safe. Dwi'n siŵr ma'n hollol odd i chdi wisgo make-up arna chdi. Yeah. Ti'n un am wisgo make-up? Usually neud y fi hynna'n. Neu mam yn neud e i fi. Oh, reit, ti'n un hynna o ti. I am ready. Oh. Just meddylia siapia a meddylia sut mae'r onesie mynd i edrych ora. Yeah, suppose, yeah. Hei, ti'n mynd i wneud beth hwnnw, ella fi fyny. Bwydwch eich gilydd mewn ffordd rhomantus. Mwchwyd fod yn rhomantus pam ni heb di bod yn, t'mod, romantically involved. Random girl. Bwydo fi siocledi. O, mae'n dda iawn, chwarae teg, digon o confidence, bychor. Oh, yeah, ro fi mewn fi. Right, wel, nesa. Amser unleashio'r Hulk. Si'r chi moyn fi? Tygwyr y muscles. Ddim yn strictly onesie, for honest. Come on, man, sell it. Gonna get going. Wyna fi'r part yn y caich. Caith, you know, caith was na fan hyn. Probably fyddwn ni'n gwisgo hon onesie party. Literally it. Mae'n ffitio fi'n okay. Mae'r package, you know, eitha yn anghyfforddus slightly, ond chmod, hot dog in it, happy days.